This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vata tale kina vei kemuni ragone. Ena dua tale na gauna vakamacawa vei keda ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Ni bula vinaka, nuitaka ni da marautaka tiko vakalevu na veitalanoa eso era mai cakava tiko na cauravou ena porokaramu vakarautaki oqo. Ia, da vakavinavinaka vakalevu ena macawa oqo, noda vulagi, au vakavinavinaka vakalevu niu gole mai ena loma ni rara oqo e YMCA, kau mai sotava tu kina na matatimi vakairogorogo oqo, na matatimi ni Tabadamu. Keirau sa toka oqo vata kei dua na kena yaqele, o koya a tauyavutaka mai na matatimi oqo me yacova mai na siga nikua. Ia, da vakavinavinaka vakalevu ni sa tiko vata kei keda na wekada oqo. Au na sega ni vakamacalataki koya, e dredre vinaka me na qai vakamacalataki koya, me da na veikilai rawa ni bera ni da qai rogoca tiko yani na italanoa ena siga nikua. Ni bula vinaka sir. Ni bula vinaka mai tau. Na yacaqu o Benamino Vostia. Au gone ni Nakavika, Namosi. Vosi Waivaka. Tikina tale ga Namosi. Sa dina. Ena vuku ga ni matatimi oqo, na timi ni Tabadamu, sa bau vica mada me vaka na itukutuku au rogoca ni o kemuni dua na yaqele ni matatimi oqo. Sa vakacava mada na balavu ni gauna na nomuni lewena tu na matatimi oqo? Vinaka vakalevu. Tauyavu na timi oqo, au a qito ga vakalevu, au tekivutaka na, au mai tereni, au a tauyavutaka na timi oqo. Rua ga na yabaki, au lesu tale na koro, na kena tekivu na timi oqo. Sa dina. Io, ni cava ya o gole na koro, lai qaravi tale tiko na teitei? Au gole na koro, lai teitei tale tu na koro. Me yacova sara tale ni oti beka e lima na yabaki, au lesu tale mai, au mai tomana tale na itavi ni qito rakavi. Sa dina. Me vaka ni o ni a tiko ena kena tauyavu na matatimi oqo, rawa ni o ni vakamacala mada ena vuku ni timi kei na kena itekitekivu, na gone era lewena, kei na nomuni raica mada na vuna se a tekivu vakacava na matatimi oqo. Vinaka vakalevu. Na timi oqo e a tauyavu, e dua ga na gone ni mai na koro, e a daramaka tale ga na sigileti vulavula. Setefano Cokanivalu. Ia, na nona timi, a tauyavutaka na timi oqo. Au qai mai lewena ga o yau, au qai sa tauyavu, sa oti cici tiko dua na yabaki rua, au qai mai tekivu kina o yau. Sa dina. Io, dua na yabaki vakairogorogo toka na yabaki oqo. Vei kemudou, ena vuku ni qito ka qaravi tiko mai me vaka da sarava tiko, ka dau vakaraitaka ena Marist Sevens, vata tale kina na kena lai qaravi na Savusavu Sevens. O rawa ni vakamacala mada kina? Vinaka vakalevu. Au na rawa ni vakamacala ga vakalailai. Na neitou rawata na Marist Seven vata na Savusavu Seven, na neitou kaukaua sara ga ni veilomani, na lala boys keitou tereni tiko i ke. Kaukaua ni neitou vakarorogo, na neitou veilomani, na neitou cakacaka vata, rawa kina na qaqa. Ena vuku ni qito dou qarava tiko mai, vakacava mada na nomudou vakavakarau? Neitou vakavakarau, keitou vakavakarau vinaka. Vo tiko dua na, rua na macawa me caka na Marist Seven. Keitou a lai keba, keitou a vakavakarau vinaka. Me baleta tiko na sotasota ni Marist Seven vata na Savusavu. Keitou a vakavakarau vinaka, keitou vakavakarau vinaka, iratou na lala boys, keitou tereni rua na macawa, keitou lai keba sara i Taunovo vei neitou manidia. Na vuku ni neitou vakavakarau na sotasota ni Marist Seven vata na Savusavu. Sa dina. Ena vuku ni kena sa mai kilai tu na matatimi oqo, na matatimi ni Tabadamu, ena loma ni vica na yabaki sa oti, ka vata tale kina na vica na qito veitaravi sa mai qaravi oti. Na nomuni vakasama, vakacava na ivakarau ni nomudou qito, se a taura toka na gauna me dou qai yacova mai na vanua dou sa tu kina oqo? Ni keitou sa qito vata tiko na vica vata na sotasota levu. Keitou sa bau veikilai vinaka vata kei iratou na neitou ilala. Ia, ena vuku ga ni qito dou qarava tiko mai, A cava so na dredre dou lako curuma kei na dou qai valuta vakacava na veidredre oqori? Vinaka vakalevu. Na dredre ga keitou lako curuma na vuku ni tou lakolako mai na veisiga na vuku ni tereni. So ga e sega na nona ivodovodo, keitou sa dau ciqoma. So era sega ni lako mai, keitou na dau lako mai, keitou sa dau ciqoma tu. Ni so era sega ni lako mai, era na qai lako mai na ikarua ni siga, na vuku tiko ga ni vosoti tiko na dredre ni sega na ivodovodo me keitou yaco rawa mai rara. Sa dina. Sa via vica beka qo na gone sa ra lai matataka oti na matatimi ni Viti, ka vata tale kina e so beka ra lai qito vakalaka veivalagi. O ira na gone ka ra bucini na loma ni matatimi qo. Vinaka. Au kila ni levu sara na gone era bucini na loma ni matatimi qo. So ra sa tiko sara mai valagi, so ra tiko qori na timi ni ovisa. So ra sa rawati ira na ena vuku ga ni qito. Vuku ga ni qito. Sa dina. Ia, a cava na nomudou inakinaki, na nomuni inakinaki ena ilakolako ni qito qo ka vata tale kina na nomudou takete vakatimi ena ilakolako ni kena lai qaravi na qito ka vata tale kina na veitournament sa vo ni lewe vitu sa tu qo e matamudou? Vinaka vakalevu. Na neitou inakinaki ga vei ira na cauravou, na neitou inakinaki ga e koto me mai tereni me ra rawata na nodra bula, so ra lako i valagi, so ra rawata na nodra bula, so ra vaqara cakacaka. Koya ga na vu ni neitou inakinaki e koto. Sa dina. Ia ena vuku ga ni cauravou kece era mai mataka tu na nodatou matatimi, timi ni Tabadamu. Vakacava ena vuku ni cauravou kece, se so era cakacaka tiko, gonevuli, a rawa ni vakamacala mada kina? Vinaka vakalevu. So ga vei keitou e so era sa vakawati, e so era cakacaka, e so era se vuli, e so sa nodra job sara tu ga na veisiga na lako mai me tereni. Sa dina. Tiko na bula. Ia, dua na, me vaka ni o ni sa qito makawa tu mai na matatimi ni Tabadamu, levu na veimatatimi tale qo era sa kila na yaca ni matatimi qo na Tabadamu, e. Ni qaravi mada ga na qito, so na gauna e so sara na rawa ni druka rawa ena qori matatimi ni Tabadamu qori, keitou tu pulu vata kei Tabadamu. So sa druka rawa sa toka i kea. Ena vanua dou sa toka kina, a cava na nomuni vakasala vei ira na veimatatimi lalai eso, vei ira na tabagone se ra qai tubu cake tu mai na gauna oqo? Vinaka vakalevu. Noqu vakasala tiko ga vei ira na gone, vei ira na Lala Boys, me ra lako tiko mai, ra mai qitotaka na timi ni Tabadamu. Me lako mai mo mai qitotaka na timi ni Tabadamu, me kua mai qitotaka na timi ni Tabadamu. Me dua sara na vanua me biuti iko kina na timi ni Tabadamu, mo lako i valagi, se mo rawata sara na nomu cakacaka, se dua na vanua vinaka me biuti iko kina na timi ni Tabadamu. Sa dina. Io, na wekaqu, dua na taro. E rawa vakacava kevaka au na vinakata meu mai lewena na matatimi ni Tabadamu? Vinaka, na timi ni Tabadamu e sega ni dua na katuba e sogo tu vua na timi ni Tabadamu. Ke o sa vinakata ga mo lako mai me lewena na timi ni Tabadamu, dola tu na rara qori. Ko tiko sara ga me vakataki iko, ko vinakata na nomu sasaga mo rawati iko, dola tu na matatimi ni Tabadamu, na katuba ni timi ni Tabadamu. Ni bera ga ni daru qai veivakamocetaki, dua noqu taro. Vakacava nomu rai toka mai qori? Fit vinaka tu qo, rawa ni rauti au meu lade loma ni rara qo? Meu dara na jesi ni Tabadamu? Rawa mada na wekaqu. Kerekere, qai vakaraitaka ga vei coach. Macawa mai qo au sa na tiko i ke. Vinaka vakalevu. Ni kalougata. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Totoka dina na noda italanoa ena wase ni gauna vakarautaki qo na Rakavi Me Icavai, dua mada noda cegu lekaleka. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer. Got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my Fanta, Fanta, that's my flavor. Fanta, that's my flavor. All I wanna do, tell your courage. Let's have a little bit of Fanta, Fanta, that's my flavor. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Ena Rakavi Me Icavai, tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki oqo. Ena ikarua ni wasewase oqo, vakavinavinaka vakalevu ni dua tale na wekada e tiko, dua tale ga vei iratou na ilawalawa mai na matatimi ni Tabadamu. Ena rairai vinaka meda na vakabula mada kina, meda na veikilai mada ni bera ni da na qai veitarogi tiko yani ka vaka tale kina ena kena rogoci na italanoa ena siga nikua. Bula vinaka. Bula vinaka Kai. A rawa ni vakamacalataki kemuni mada? Vinaka, ni bula vinaka. A yacaqu o Iosefa Masikau Baliwariki. Au gone ni Waitabu, Boma, Taveuni. Bai 22. Lewe tale tu ga na timi Tabadamu. Sa dina. Io, vinaka vakalevu Kai, mai Waitabu, Taveuni. Au rogoca ga yaca ni oro mai Waitabu, nanuma sara na daboi ni Waitabu, o Timoci Lanici o Jime. Wila sa veisau tiko mai Ba qo. Au vakavinavinaka vakalevu niu raica qo ni o sa mai lewena tiko na matatimi ni Waitabu, matatimi ni Tabadamu, e. Via voleka toka ga, e. Matatimi ni Tabadamu, kau vakavinavinaka vakalevu vei keda na lewe i Viti, qo e dua tale na gone mai Taveuni, ka vakabauta ni sa vosaki tale tu ga na nona qito, a rawa ni da raica, da vakadinadinataka na noda sarava na Marist Sevens. Ena nona veibutuyaka toka vata tale ga kina ena nona biu poidi toka na cauravou ni Taveuni qo. Au vakabauta dua tale na semi radradra sa cadra mai qo. Kai, ra vakasarava tu mai na dauqito, era dau sara qito na nomuni qito. Dua na ka na nodra marautaka na nomuni kaba caka tiko mai, na vakasakiti ni nomuni qito. Dua na taro, gauna cava mada ni qai mai lewena kina na matatimi qo? Vinaka Kai, au a form 7 tu ga mai Nasinu, na bai 2017. Oti ga, au sa mai, au dau mai sara tereni tu ga ena vuku ni mocemoce qo. Dau sarava tu mada timi Tabadamu, au dau tereni tu. Sa qai dua siga, e rau sota kei tei rau tamani. A mai veisureti. E rau mai vabulataki. Me tukuna sara, me vaqara tereni tu. Oti ga noqu veitarogi na form 7 mai Nasinu, au sa mai lai tereni tu vei iratou. Me yacova me au se lewena toka na timi Tabadamu. Io, vinaka Kai, na gauna o tereni tiko mai kina na 2017, e? 2017 nomu tereni tiko mai kina ma. Qai gauna cava o sa qai mai dara mai kina na singileti ni Tabadamu? Na, oti sara ga na tereni na 2017, da sevens, i Tavua. A yacova i kea timi, eda cala me lewena tale toka na matatimi, o ratou a lai vakaitavi i Tavua. Niu sega ni vakabauta sara ni se gone vuli tu ga. A mai lewena tale tu ga na matatimi Tabadamu. Io Kai, vinaka vakalevu ni bera ni qai mai lewena na matatimi ni Tabadamu. Io, o dau qito tiko mai koronivuli, na primary school, secondary school? Na Kai, au tevu mai Taveuni, au na koronivuli au vuli tu mai na, e sega soti a qito raka, qito ga na soka tu ga. Secondary school levu ga gauna au dau bench tu ga. Noqu lako ga mai Suva, a qai mai tevu ina qu mai lewena tale na Deans, timi ni Suva Grammar, lade Nasinu, lewena tale tu ga na timi ni league. Sa mai lewena sara tu na timi Tabadamu. E bale ni bera mai lewena na matatimi ni Tabadamu, dua a mu dau, ni baleta ni dau rogoca tu ga, e? Nomu sarava toka, nomu raici ira cauravou nodra qito tiko tereni, e? Dua na nomu sa mateca tiko a timi qo, e? Io, na ni qito sa oti na Marist Sevens. Ma sa qai matai nomu Marist, se sa a vica nomu Marist? 2018, e rua na timi Tabadamu, au qito na timi naba rua. Au ila vakabauta na bai qo sa a tolu ni timi Tabadamu lewe na Marist Sevens. A tolu ni bai. Sa a tolu. Io, dua a qu rogo tale na noto vei ira sarasara. Tou qai cawiri mada ga mai ma, e levu sara tukuna tiko. E sara ga bue ma, e sara ga bue ma. A rua ga gauna i ola mai ina, mo mai saravi iratou a matatimi ni Tabadamu, mai dabe toka mo qai mai sureti mo sa mai lewena na matatimi ni Tabadamu. Ena nomu lako sara ga mai na nomu dau raica toka, dau rogoca toka matatimi qo, e. Io, gauna qo, e vau qai veilai tiko, e levu sara ilai o, nodra raica mai na qito ca na Marist, e. Na rua na sikoa veitaravi beka ca'ava na gauna ni fainala. Ina rua, raica ni o se boi lailai toka ga, qai raica timi lelevu dau lai sota vata. Ena totolo ni tuba o sa lako mai ina. A cava mada o mo nanuma, e va sa ratou veidigitaki o ratou a vakailesilesi ni timi ni Viti. Mo lewena na matatimi ni Viti. Na, e vei ratou, e vei digitaki ratou na vale senior ni Viti, au tu vakarau tale tu ga meu na on tale tu ga na squad. Meu na tara tale tu ga na nodratou program tereni. Au tu vakarau tale tu ga. Io, vakacava e vaka sa lako mai e dua kalava mai vanua tani, vinakata mo sa lai qito yani ma? Io, na tara tale tu ga na yasana vaka-Ma, baleta ni da rai tiko na raraba levu. Na vurevure tale ni lavo vei na matavuvale. Io, a cava a vuna levu ni o mu vinakata qito rakavi? Na kai, au mada ga gauna qo au se vuli tiko. Au sa tolu noqu yabaki au vuli tiko qo i Koronivia. So gauna au dau tu i Auroville ma dau vakasamataki tale tu ga ma rakavi. Ena ga sa tu ga ni tu ga noqu dra rakavi, sa levu gauna au dau vakasamataki tu ga. Au sega ni rawa ni biuta sara na noqu bula rakavi. Sa dina. A cava mo rai, na mo raica tiko a baleta vuli, lavata ena qito, o ila ni na rawa ni veivuke vei io, e va o qito tiko, vuli tiko? Na kai, io, na yasana qori au vakabauta, baleta ni dua na siga a qito na cava. Au saga tu, dau vakakota ni au tale tu ga noqu tubutubu. Meu tara rawa noqu vola, me sa cava qito mo na qai vakayagataki tale tu ga na ivola ni vuli. Io, ena iotioti ga, e tiko tale eso itokani era tiko qo. Era veimuria mai a vanua sa lakova tiko qo. Qo io sa yacova sara tiko ga na vanua ila tamata dauqito taucoko. Era sasaga tiko me yaco i ca, e. Qo sa voleka sara tu ga ni o io qo, sa tiko dua na timi rogo levu. E so tale ga era sa na tekivu vakaraici io tiko, a rua ga i liu mai. So tu vaqo, tara ga vaqo polo. Qo, au serevi, au serevi. Ila, ia na gauna qo, so ra qai lako tiko mai, sa ra vinakata sara tu ga me ra, sa na tukuna tiko ni o ira o io. Ila, a cava mo vakasala vei ira, e va era sasaga qito tiko mai na gauna qo? Na vei kemuni ga na lewe ni vanua, dua ga a dau tautauna tani tu, vakabibi o rau noqu tubutubu. Na vakarorogo ga vata na cakacaka vakaukauwa. Na rawa ni dua na vanua vinaka na rawa ni yaco kina. Vinaka vakalevu Kai. Vinaka vakalevu Kai. Na. Sa vinaka, totoka dina na italanoa da rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki na rakavi mai Cavai. Dua tale mada noda cegu lekaleka. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Uh-huh. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer. Got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my Fanta, Fanta, that's my flavor. Fanta, that's my flavor. All I wanna do. Tell your courage to. Let's have a little bit of Fanta, Fanta, that's my flavor. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na rakavi mai Cavai. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da mai dabe, da mai rogoca toka na nodra italanoa e dua na matatimi ko ratou vairogorogo sara tu ga, cavuisausau tiko ena kena winitaki tiko mai na vei sevens lelevu eso sa da lako sivia mai, ratou vakavakarau tiko kei na Wairiki Sevens. Io, toka vata kei keda qo, nodratou first five eight. O koya e mawi matau, ko na caqe, ko na ceba, mawi matau, ko na cici na ka kece, ka oti. E dau tukuni, ko na ka oti tiko kece vei koya. Ena vinaka ni bera ni da qai rogo tu na italanoa, ena vinaka me da na veikilai mada, da veikilai tiko mada. Bula vinaka mai tau. Bula vinaka mai tau. Rawa ni vakamacalataki kemuni mada. Naka, na yacaqu o Vetero Kelivanua. Au gone ni Namosi, Lobau. Au vasu ga i Serua. Naka. Sa dina. Ena vuku ga ni nomuni matataka tiko mai na matatimi ni Tabadamu, sa cava na balavu ni nomu lewena tiko na matatimi qo? Naka, au lewena mai na timi ni Tabadamu na yabaki sa oti. Au qito ga mai na timi ni Nakoro. Au oti ga au kacivi tu meu lai qito ratou vakalailai na timi ni First Light. Au qito vua na timi ni Ulu Nakau. Io, e vaka ga me Gale levu tale tiko na yaloqu meu sa lesuva tale ga mai na noqu timi na timi ni yasana. Sa dina. Au rogoca toka na nomuni vakaraitaka toka ni o ni lai curuma tale na matatimi ni First Light. Ni lai curu tu vakacava na matatimi ya? Naka, au qito tu ga na timi na koro e gole cake mai na Raka Seven. Au mai qito tu na timi na koro. Au tou qai, ratou coach na First Light qai raica tu na Raka Seven. Dua na gone ga ni na koro qito tiko vei iratou. Qai tala sobu mai na gone ni na koro me lai coach au sara mai na koro me yacova tu mai na. Sa dina. Io, dua na taro. O kemuni ni sa vakawati? E. Ni vakawati mada i vei? Au vakawati ki Taveuni. Sa rauta mo ni qito na matatimi ni First Light. Vinaka vakalevu. Ena vuku ga ni nomuni qito tiko ena matatimi ni Tabadamu, a cava na nomu rai ena vuku ni vica na qito sa oti dou sa winitaka tiko mai, kei na nomudou nanamaki tiko kei na qito ki na Wairiki Sevens, vakabibi na vanua ko ni mate kina? Naka, na qito e dina ni na vanua e mate kina e dina. Io, na timi ni yasana na gole tiko. Vaka ni bulu na butoqu mai na koro, au na qito na noqu timi ni yasana. Sa dina. Totoka na nomuni tukutuku mai tau. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni lomasoli, rawa ni o ni mai saumi taro vei keda na siga nikua. Ena vuku ga ni nomuni qito tiko mai, ena lakolako mada ga vakaqito, ni bera ni o ni qai mai qito, o cei mada o ni dau raica tu vei ira na dauqito, nomuni sa tubu cake tiko mai, ko qai lako kina nomuni tatadra, mo ni saga mo ni na vakai koya? Naka, au vuli mai va na koronivuli e Navua. Au dau qito ratou mai, au qito soka tu ga mai. Oti au gole tu i Lomiri. Io, na sara rakavi au dau saravi iratou tu na Hong Kong Seven, ratou saravi. Io, au dau sarasara tu, au sega ni vagalia noqu vakasama mo na muria e dua. Au na yaloqu ga au tukuna tiko mo cakava ga na noqu qitoqito me vaka ga e dua ko e sa bau mataki kena toka na retire life. Sa dina. Ke bale ena via vaka toka dua na itukutuku dau vakaraitaka toka o Wesele. Kevaka o sa lade loma ni rara, o iko mo kua tale ni wilika e dua na dauqito tiko me tamata dauqito rakavi duadua e dela ni vuravura oqo. Mo wiliki iko sara ga ni o iko tamata dauqito rakavi, e? Sa dina. Ena vuku ga ni nomuni matataka tiko na matatimi, a cava na nomuni tatadra? Io, noqu tatadra tu ke mani dola tu na noda matatimi ni yasana o Viti, kevaka e dua tu na madigi me na gole mai vei au, au tu vakarau tu me na daramaka na noda sigileti vulavula ni yasana o Viti. Ia, ena vuku mada ga ni sa rawa cakacaka tale tu ga na qito, e? So sa ra lai rawa konitaraki, e so e curu tale na veimatatimi eso me vaka na matatimi ni ovisa, na matatimi ni mataivalu, na vanua oya sa qai lai rawa cakacaka tale kina. Vakacava kevaka e soli dua na opportunity vei iko mai vua na matatimi ni ovisa se matatimi ni mataivalu? Ia, naka, e dina na gole kina, mata ni na rawa mai kina na, ni sa tiko na matavuvale, na vurevure ni ka mai vale. Na da nanuma tiko ni na bula se bera mai na bula ni matavuvale. Na nomuni vakasala ga vei ira kece sara era dau vakamuri tu mai na matatimi ni Tabadamu. Naka, vei keda na veitokoni, na yasana mai na koro, vei keda na dau saravi tu na timi ni Tabadamu va na mona livaliva, kerea tu na nomuni veitokoni. Ke mani tu na nomuni vakanananu va na bogi qo e Taveuni, keitou na vasaga me na rawati mai na qaqa. Naka. Vinaka vakalevu mai tau. Totoka dina na veitalanoa da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki na rakavi mai Cavai. Ni bera ni mai cava na noda rogo italanoa ni siga nikua, ni ra vinaka me da rogoca mada e dua na sere mai vei iratou na matatimi ni Tabadamu. Da rogoca sara mada yani. Jisu sa kaci tu mo gole mai. Sa kacivi keda tu ko Jisu. Meda gole ki vua. Ina wekaqu, o wele voli sobo me cava. Ko Jisu sa kaci tu mo gole mai. E a vesuki tu na noqu bula ena vu ni ca. Ko Jisu ena sereki iko mo kila. Dina ni nona vosa e bula tiko edaidai. O koya sa lomaocaoca bibi mo gole mai. Sa kacivi keda tu ko Jisu. Meda gole ki vua. Ina wekaqu, o wele voli sobo me cava. Ko Jisu sa kaci tu mo gole mai. Ko Jisu sa kaci tu mo gole mai. O koya sa loma. Totoka vakaoti na noda rogo italanoa ka vaka tale kina na sere kamikamica da mai rogoca vua na matatimi ni Tabadabu. Io, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kina na matatimi ni Tabadabu vaka tale kina na dua na veitokoni ena vuku ni qito levu ka na qaravi tiko mai ena Wairiki Sevens. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. This program was presented by Fanta, your taste, your fun.